aku pengen ini deh, pengen cobain makanan yang ini kayak hotdog gitu. Ada apa aja? Ada mayones, terus ada hotdognya sama ada sambal 2. Tuh guys, tuh tapi berantakan nggak pakai kita rapin. Dan aku pengen bikin mayonesnya sih sama ayah ya. Ini kenapa pintunya baru ya? Terus ayah dibuka. Dan sama sausnya ada 2 guys, yang banyak ya bukannya ya. Tapi nggak dicampur ya. Hey, enak banget nih, mantap ya. Kalian mau coba dong, cobain ya guys. Enak guys. Kalian punya coba dong, komen dong. Dan ujung guys, ini aku gak suka. Pas. Ya aku coba dikit aja guys. Oke. Ini kan lava guys. Tuh ya, dikit aja. Anak aku suka lava. Nah. Nah guys. Enak nih. Akhirnya aku udah record pedes loh guys. Ada record pedes belum? Enak loh guys. Komen ya. Udah guys. Guys, kalau enak guys, guys. Ya coba maaf ya. Enak loh, komen. Guys, jangan lupa komen dan love dan subscribe. Aku coba dulu ya lagi. Enak banget. Coba lagi ya. Nempel deh. Wah. Banget. Aduh. Jangan lupa beli catat, ini dan enak pedas banget, sumpah pedasnya. Ya, ucapan di sini beli catat ya di sini. Biasa kali belum cobain hotdog, aku belum pernah ya, aku udah pernah. Cobain ya sosisnya. Langsung guys, creamy tapi guys enak banget. Aku coba lagi ya guys. Enak banget. Terus aku keringetan kali. Keringetan gak kalau makan yang pedas-pedas? Kalau aku mah keringetan. Jadi ini aku belum buat pedas sih. Aku udah kuat. Aku pakai rasa gak kuat guys. Kalian pakai rasa enak gak? Aku kepedasan kalau pakai lava. Kalau pakai mayones suka. Suka. Ayo. Oh, dapat ini. Gimana sih ya? Wow.
belum. Ayo keluar, komen ya. Hah? Ini enak banget. Jangan lupa dibeli dan di komen, di subscribe biar aku bisa beli borong sama subscribe sama hotdog. Wah, ini mantu banget. Subscribe, komen, subscribe, dan nonton video aku selanjutnya biar aku bisa borong subscribe sama hotdog bagi-bagi biar aku jadi aktif. Kalian udah like aku belum? Kalau udah nonton aku semuanya, aku kasih hotdog asal subscribe dong. Oke, aku mau bagi-bagi ke orang yang butuhkan, guys. Ya dulu, sampai ketemu di selanjutnya ya videonya. Mau ngonten apa lagi, makan apa lagi juga, makan apa